Niczym zieleń na wiosnę rozkwita mnogość łask płynąca z paschalnych wydarzeń. Zwycięstwo życia nad śmiercią, którego źródłem jest zmartwychwstanie. Bogactwo wylania ducha w dzień pięćdziesiątnicy i jego skutki. Odwaga, męstwo, dar języków. Jednak, by to wszystko mogło się wydarzyć, potrzeba było wśród radosnych okrzyków przybyć do Jerozolimy, by tam, na krzyżu, mogło zaistnieć nasze odkupienie. Bo jeżeli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo. Ale jeżeli obumrze, przynosi plon